Assalamu alaikum. Akura tsike jabu vovorangu weda. No, skam kurang ni reska fanzakanan Madagascar tifu. Amni ulabi naz pozonata bitui. Magagazabu ka president mga vakavu gati. Ni kek la famille njo jabu tatana livina panungenga tamna volua. Saran tsimahe mahe. Na panungenga tamna volua. La famille do diabo na toma de 30 pessoas que na também foto zingantana na livro. Foto ni vrano diabo zenyizi na charneng ta hel donc il tam do itio na pakanta ta na livro ta nem suetendo ta na na foto no vava la famille no abi. Siro ta ta na livro president na tiavna. Nista ntsuitai. Nista majenga. Nis finarantsua, nis tatuliar. Faça vota nisa famnaro. Nanino matsin kayeno ro jabi. Fani ula betatan na div toy fu lumbelu. Bakom zezem vulunga tan na div fu. Madagascar. Anaron vulunga zema nga vakavuk. Suwe nga vakavuk ze. Ula tan na div votiane. Fa le tueti aton president Simanjarti president Linamboara zingati nek miara diem nan le namboare ni abiu manga vakavka ze kotie misiuna mazenga sambu fir person ultsihita sarin kayeno le namboara zingano ano andra juela le namboara zinga yu sarin kayenoro amajenga zankanulu mamanulu zafinulu vele ngatin sambu jabin si ulu roin tamajenga ni sul natin pozoin si ulu roin na yitsin kayenoro na fud novava ko romba na meno kado karawul jabna meno bile namboara zinga no. Noma penti gazebo. Fotni, fanga vanga yu. Fitundanga yu tstonda no le namboarazi nga no fa no bungo sa miala yu. Hana ro jab miala deti manzari oro orange de namboarazi nga isa na biu. Tite tandaga tsi manzari abiu. Le namboare nga biu. Manga vakavuka. O cotiene fidena ro jabiu na ro député na ro maire fandu karazinga biu na ro président fuktan na ro gouverneur minu le na boarazinga biu va wokan fidena ro na viene ro place mamad gan va woka biu c'était tandraga le na borene abiu Zahava tasano le namboarazi tkere mandeninti. Zahava mamonom gekatoka madam na leberi sumsumwenu le namboarazi ngano. Tasano. Namboarene no. Anona ndena ngana propaganda li le namboarazi ngano am dunyetari. Am fetari. Anona ndena propaganda no li tivule nga ze timila mamuna vatu manga le namboarene yu. Le namboarazi nga ro jab mer ka mamra fatu manga yu makatia yijabu li namboare ni abiu zemonom jelu yu zetim jer mamra fatu manga timandari yu fagan stene Madagascar le namboare ni yu fu ma jari ze onde kandira duwe le namboarazi nga yu tite tandazi Mandaf Madagascar le namboarazi nga biu hana rom zantere na rofu fatim zantere no vawoka ke pa kaze fam pijale na roze zenta de pouvoir na rom manga dekze hana romaz final nga mdoyo futiero fandu ka biu pangalangala tanu zava yong le namboare na no su beoni le namboare na no yongi ano su beoni
gendarme jiaby le namboarazagna police jiaby le namboarazagna anao sy be io pangalangala PR amin'ny lalagna jiaby jusqu'à 2 mètres io anao koa te angala tanin'olo iomby mandeha nany Chine agny anao le namboareny anao ny fidian'ny anareo moa labanany andeha signé tany andeha andafy taniny miongo labanany député montrika ty le namboarazagna ty ndreky maire nosy be le namboarazagna io ny fidianagna anareo moa andeha andafy nosy be io sy hitanareo problème mazanaka nosy be jiaby io la police magnan'izay taony gendarme magnan'izay taony mitombo agny mpitondra bajagy mitombo agny chauffeur jiaby tsy hitany député tsy hitany maire fandoa karazagna le namboareny io problème maza nosy be o le namboareny anao labanany nakoatra sahegna anareo boka tsy regny anareo sahegna marary anareo fa foriny dadinareo aby io mampijaly tanànanay io andehananareo io anareo tsy mizany tereny vahoaka fa anareo mizany terenareo sasany le namboareny tsy mavelon-tegna aby io ndamira Vatomanga babanao ka e papa le namboareny anao fa tsy baban'olo ka enao baba tomboko meso magnavanao io olo fa tsy manjary amin'ny tanàna aby io kipikipanao olo fa tsy manjary io zay mila mamira Vatomanga io zay mila andrajoela io iomby fandoa karazagna io iny labanany zay tsy mila ho le namboarazagna aby io anareo koa magnano raha tsara zay miaro anareo zay ravoravo aminareo anareo tianay fa tsy anareo mandeha mandafy taninay zay tambitamby anareo la police magnano zay ty ataony gendarme magnano hito veny donc zagnahary zay nolo misy vola fo hito amin'ny tologna araiky ty mitologna aminaraiky araiky ty mitologna aminaraiky araiky ty mitologna aminaraiky le namboarazagna aby io anareo tsy mitady fivoarana amin'ny tanànatsika io na to olo mitokatoka jiaby io zay mitady fivoarana empaka zay micorrompi empaka zay mikolokolo zay tianay olo jiaby miragna balance tanànan'olo jiaby manjosa atsika mba corrompi mahay mijaly fo bokaboka amin'ireo olo ampifidianinareo aby io ninareo tsy tianareo mandeha mifidy firombosolo boka tsy hainao boka ia ireo mandafy tanindrazana atsika nosy be jiaby lafo olo mipetraka amin'ny tany tognotogno olo tsy hainao boka iongy tsy hainao boka ia avy mangala tany nosy be ao iongy anao navinareny agnaraka iongy gasy chinois very boka mifatiny tsy hainao boka io tany misy razagna anany tsy hainy mandeha mangala tanytsika nosy be ambelatsika fo mosike jiaby nosy be ry lany arongorongonandreo alen'olo tany zany ka nosy be ambampidiana hely jeriny zay misy zay nikony misy jery nosy be ao sokafa maso mba voleza ambanimbanian'olo komankory amitsika ao moské fa nidirany komankory anosy be azo ma komankory moské nidirany komankory azo ma komankory nidika moské mamira Vatomanga tafidika anosy be ao napidirindreo zanika anosy be nampidika mamira Vatomanga anosy be ao zanika anareo tianareo olo arenareo volana olo magnano apitsary igny nampidiky nosy be ao nampidiky mamira Vatomanga nosy be ao somaro wawa anao olone anao mbala apetraka amin'ny place tsara amin'ny sezy tsara sezy cuir tsara anao andraraiky anao adosiny amin'ny placenao io
ano somaro vitanao foteo wawa mamara vatomanga mbola ambutitio ambilano burzanti magaba pieza tondo aminao io farana no ira lai wawa manjora mantsilanyo ambelo kono yamninyo no fa tsono wazku wawa fa zamba tseng ti fankarati amno fa nom tsakar ka fankarati amne wawa fa nom balazne unno no ra lai ne bala tiene so fa ezuru zeta vadga zanan fangan fa bokamra tono vadga fa no jambala me respectini fangan tsuntsuri ro mamura vatomanga tsy manjara pedina ro jono subeo a pedira ngatini la kuru ni baba na ro a meza is luva na ro nas na ro dadi na ro mena ro mamura vatomanga tsy manjara io fa ze hempra mamura vatomanga ti ze urun pus si mera diem le namboaraze nga io ze hempaka hempka ze he tia na rozie nit tia ze izen anaro pisuler kali na mbore ni abiu zatim suler kam na rubuka zatiram jira na ru sistan tim zala zuma mara fatumanga timanzali na mbora azingati poma vava mbilube fa filton poma vava maitu izi fali na piombo kotonera na ntofo mbuala ambuyu na muden baraz jabini na ngitu tangu lu jabi na nduwali voka no sube jabi in sol son aznaro nden sulel kam burzana na rotambil be in sol son na sikatari sisi na nduwali voka ni ambilu be tangu vat bul jab na mbaru tong rongana nanden tuanga ni mamra fatumanga baraja mranuin la lenga ranjab na fundo i nanden ndonga na tangu dari nanduar ko ni ambilu bejam na tangna nanga travesi itadona nkaino tatana rivono sisurna itana ro na rechi inwantu atika chitiendo falera tskam vulinga tika chitiendo mapararu he ne ultieze ende chitieze he ana roni titieze kote fana te fana na kote vula mena chapa mandeve as na role na boaraze ngabiu ntum kwale kareke nga ndo mbala le kulis na ro ana ro zanzan ka futunda nga jab chimanjaro mapandeva mbiluberi ana ro zana kanulu jabon futunda nga ho zana kan futunda nga role na boaraze ngabiu isa na biu ambili besa na asla na ton na ro futunda asla ton vawok anga no vano jebra forto ana ro manga zetti na roto la força na ro ai Madagascar i diabio la força na ro ana ro boko mengne tsisek ni rakot na laf na ro malaf na ro ko tawule munul be na ro dok fa na laf na ro rangom na udab mi tonda zenu lo avion mangan kukufa kotie zenu lo avion mangan kukufa kotie ti timetu tututi jeri kotie ti asa goda ngatini luotika yo asa ninu kozan katika yo mitandatika chifidiantika fa burzan timanjara bum tandatika fidiantika mandiana na rotan na di fanti spread dan futando ul bocavarta anti smera ul bocavarta anti zewe ul bocavarta tika kote jabo no maita pe da futano burzan maita bera we burzan meta tika timanga vakavu fa ironi manga vakavu ka tika sara ni ramazava iza mbaro kusalanda na ru so matsiku boka tana libo mbol no dego matsiku fu izi dikanzeni iro tiendo fa tika mi vulesa na ro mi fidu burzana biu iro yutim za vantage tika hom za vantage ndo jona rom tumai tan na ro jabale ndo rata javina ro yu fana barana zinga tika teto tika tandeme na tantika futitero yu valtang sasa mbala msulele ka fuzan katika msulele kamdo azimsima ventenga mendo palata lela mbwara zinga biu goti velu mando miasa
fa tsy misolelaka makatsara ratsy mandrana katsaraigna raha fahita tsy manjary magnano fitondragna ty magnano le namboarazigna anao mivona fitondragna magnano le namboarazigna anao mahita zo magnano faute nanao amendo 50 000 100 000 zay tsy misolelaka amindreo io baka zay tsy raha mijery ro io sasany magnano mangingigna agnato jery montrika kongo matsiny tsy manjary aby io ireo tsisy manjary orange tsy manjary jiaby io na elemany Mambravatomanga na elemany Anjirajoely Amboalambo io ialana ro arongana naro ay fitondragna tsy manjary io manangana côtier koa nareo fidianareo côtier io boka tsy ho azotsika koa fitondragna io fa nambara koa nazondreo fitondragna ty nandeha ny fidiantsika olo fa tsy manjary aby io nandeha ny fidiantsika zotrika volenao tany rangony dadilainao igny alainao mangala copie Tananarivo mangala carte d'identité Tananarivo mangala passeport Tananarivo mangala visa Tananarivo magnano raha jiaby Tananarivo amitsika côté karaha farany bado karaha farany tsy mahay raha igny atsika fa tsika misy olo mahay taratasy président fokotany côté mandafy tany côté maire côté mandafy tany côté zay olo amitsika côté ao mamadika amitsika atsika ty maraha fanongana Ndragnahary bakarakory fa Masoandro ty tsy miporiaka amitsika côté fa miporiaka Tananarivo fo zay ny fitondragna ty parata hely magnadigna namany le namboa reny aby io zay matinjaly avanay matinjaly anareo fifa aminao ranjo tsy manjary mpangalitra aminao ranjo io mahita fitondragna io manjary any ndraiky anareo tsy mahavelony tegna megna parata hely io parata amony anareo taranika anareo avafara androbata anareo fiaignana zanaka zafinareo kidadiatsika amina mare avenir ny zanakatsika tsonjovanareo fa tsinonareo fa ho tampitry ho maty le namboarazana fa ho maty aby io nareo fa ho tampitry voninareo taranikan'olo boka afara atsika côté io tsy mety misy jery mahay dondrono fo côté koa miady amy côté miady amy côté anao mahita olo foagna karaha zegny vazaha miady amin'ny Amerique miady États-Unis eo Sinoa miady amy zegny malgasy miady amy malgasy gasy miady amy malgasy humbegna tsika avotro borizany nambarandreo ty vadiky Zagnahary côté ty vadiky Aomby Arabo mila vadiky Bengy mary io volagnola bo atsika mahay dontogno fo sasany ho matsiaro magnambara ty lalemboana tsy aregna fifidianagna havy mivoleza mifidy borizany fa mifidiana côté karaha anao manjary ninao tsy manjary ninao Antananarivo tsisy côté mitondra Antananarivo fa ireo samby ireo fo tsy possible anao lany président fokotany Antananarivo dondrogno aby ty anareo tanananareo agny président fokotanareo boka borizany tsy fidy anareo ireo fidy ireo fo anareo fo mifidy borizany io fa zany jerytsika atsika mandeha mifidy borizany na teninareo zao fa tsika hany mana ahoana lelenina ahoana tengony avanareo na ireo fo tsy tenitsika atsika masara magnano tenindreo teninao taova teny razignanao taova fa Madagasikara be sa mamfovolagnana igny koragny mba mangala ononjaha atsika anareo pisolelaka sasa meta baba Mambravatomanga ne baba tsary kainy papa izy mikaiky baban'olo inamboarazina mandao kaye babanao kaye papa fa tsy baban'olo kainao papa raha fa tsy manjary hitanareo mbala hitanareo mala fitondragna mondrika be tsy manjary ty mampijaly vahoaka aby io le namboarazana fitondragna tsy manjary ty mampijaly zay
mijaly zay rangombola hely jusqu'à zay jo fa maty mbala mijaly fo hapijaly anareo miveo mivanga avion 77 mandeha combien de personnes mivanga nino zay wey zay vahoaka matinjaly zay mihinana miasa niany nanana niany anao mahita olo araiky no namba vola mikady 6 ino vana raha velogno fofa velogno sahirana olo tsy fiainatsika Madagasikara io olo maventy tsisy retraite olo miasa pandakana tsisy retraite matoe tsy mahazo edy olo handikape tsy mahazo edy olo viavy mavesa tsy mahazo edy atsika velogno fo velogno fitiavan-dragnahary atsika fo zay olo koto mahazo edy handikape olo koto mahazo edy ampanjakana fa tsy mavita miasa viavy mavesa koto mahazo edy matoe lahy matoe vavy koto mahazo edy amitsika zéro anao kofa tsy apeny zanakanao anao fa sahirana l'hôpital zarizary tsisy vola l'hôpital olo mandeha ao maty magnamboatra lalabe ro metre araiky ro mirereha magnamboatra raha eo 2 metre ro mirereha magname raha olo mila legna vidéo legna sary magname raha olo karaty lela amboarazagna mamoro olo adasagna vary mofo lasosy vary amigony olo zariko miano ena boko mavoro olo amegna lalampo amijiro lalampo olo délestage marandrainy ariva motro maty rano maty tsisy raha tsy maty amitsika ao vahoaka sady ampisolelaka mbala mahita magnano fitondragna ty lena amboa reny anao mahita fitondragna i magnano lena amboarazagna ne zay hempoka fitondragna posenao io mahita fitondragna ty magnano fitondragna ty ino raha namboarana adegozo lalabe mandeha namake vita lalabe mandeha namake vita rango des années fa vaza lalabe insary nisy lalagna tany eky jusque dio lagna ka o ni namboandro ely zao lalagna mandeha joffre igny namboandro ely we fa araiky mandeha lasaliny mamelom-bahoaka ty tsisy fagnamboatra araiky mandeha commencement joffre ndraiky igny nisy fagnamboatra ely aia koatran'igny tsisy lalagna jiaby mandeha mavagno ary anta fiatsarety lalagna jiaby nitota mandeha taloha i lalabe tanao agny fotka reniky anao magnano zay boka raha fa namtony vazaha jiaby teo mba podiana lalagna jiaby boka eny anao magnano raha valomana namitiko marobe to apodiana tiko na tona valomana vahoaka jiaby niasa tamin'ity fandroaka andradoela tsy manjaly ty tamy raha valomanina teo raha valomanina sécurité jiaby nahampy anao miboaka aligna anao tsy mavozo gene miasa zo ino tsisy olo miasa asa tsisy loziny esan'olo tsisy anareo mipoerapoera magnano ino anareo ndraiky président masaky mivolagna ary président politique in Madagasikara mety mavandy mety mavandivandy mety mavadibady mety mivadibady lena amboarazagna anao andrajoelona anao magnavakavoka amy vahoaka ao anao mila tonda 3e mandat io tsy lovanao boka amy babanao na mamanao miala faty ao anao fa zay hempoka anao tsy andeha anjoso aminay ao fa andeha adeky zay anao ko tsara nataonao nao tsy nasasaheny mba sasahegna anao boko tontototo sambava zaba lavani jiaby maty rango mitosanao lavani sambava maty vanio maty kakao maty jirofo maty kafe maty manjoso anao fanjosogna anao ino fanjosoana ampidirinao olo midika amy ranomasina agny midika dawara olo jiaby pièce midika agnaty rano sambotsy anao midika mangalangala produit tsika mangala laokotsika mangala raha tsika jiaby dingadigna jiaby akory miaraka aminareo raha koa fahinananareo mandeha dawara boîte de rose tata mandeha 7 cotonnettes sans suite akomba tata akomba tortille volamena
Rajabi boka mtsika mtsaka mandeha andafy nindro boka andafy ndraiky tsy mandeha mtsika fa ntsika boka ao mitily mandeha agny. Izy koa zahoana rô vantage izy tsy tatra, izy koa fa tsy azahoana rô vantage izy tatra. Ombiegna tsika mba mipody jelintsika. Olo aby io tsy tianarô, atsika tsy tiandrô, mba mipody anajely atsika. Tsy sanandra atsika ty tsahira na ny tena mba tsy mahay raha zegny mba andajoby makotony hetsika. Na tsy mahay raha fa andajoby makotony hainao. Tsy kila olo bolo koa misy jery fitondragna io tsy hain'la olo jije io mampitsinjak'olo ambaligny raha hainy arongana anarô agny rô io fitondragna tsy manjary io. Zegny ediny nambariko anarô igny ny amin'igny. Tia izy igny tsy tia izy igny je m'en fous. Tia za tsy mijery. Fotola gay olo mampijaly vahoaka ne vahoaka Madagasikara jiaby mijaly azondreo lena amboarazagna aby io ireo vantagna miadagna vahoaka jiaby misofra.